Satu, dua, krek. Wah. Dinda Bolot lagi galau. Apa jaq sing galau laloq nak tie Dinda Bolot. Biasa tinggal, aku ditinggal rabi. Juga jangan beraye nih. Mele ketaon. Saq bulat no. Ndeq, sing kene bulat ganteng. Angkat lagu saq iye sing kene bulat ne meno. Iye julukan bulat no. Ha, lainan bulat no jari ne. Ndeq iye. Oh, ni kendaitan. Wo, ndeq iye. Kendaitan, Dinda Bolot. Sai tie? Leq Suye. Bele mana? Tambah YouTube side nah. Suye. Bawa pandan duren tok balen. Oh, anu. Anu aran Endra no jaq sai no. Kajan, aran Endra. Oh. Weh, side itu masuk YouTube itu, nanti didengar sama Bulat. Live nih, live nih. Diputusin kamu. Nggak ada yang namanya Bu. Hai, hai, aran ke anu. Bulat, lalu Ah, iya, Bulat. Sekahe gamelan anu no kan? Ih, weh, weh, geram menonton dek beraya lah sengan. Eh, nanti boleh mana, Zua? Apa orang gamelan beda? UTS aku putus semua. Iya, putus. Eh, tadi dia putus, dia nyambung lagi. Jangan ngarang gitu, ah. Ah, sudah, udah kasih tahu saya. Ah, sukanya side bohong. Oh, janganlah suka-suka bohong. Kak cuek, Kak Seni pacarnya. Eh, kalau saya apa? Enggak apa. Zua aja. Hah? Sawit no aja. Ndak kapok nangis. Hah? Berajan saq telu no, no. Kembeq. Hah? Kembeq mereka turun. Hah? Kembeq angkat. Iya, masing-masing saq lain-lain aja, ndaraq siq mangep kan? Ajak aku gabung, ndeq araq keberaya. Seger. Ajak. Meno, kakak nares daripada beraya. Seger ah. Kenep. Hah? Pilih. Masih kempong. Salah si mampu. Aku berguna memang cara aku. Araq Pak Sandy dengan deh. Saya itu punya pacar dua, tapi yang saya paling sayang Pak Sandy. Ah! Beres. Betul, betul, betul. Bebek kone, ah. Nah, ini 6 menit kok efek nu. Ah. Wah, jelo ah, nabuh jelo. Sip.